deketin.
Boleh ya? Beli motor saya bisa nggak nih? Bisa. Oh, tanjakan di sana ada juga. Oke, kita dengan kita ketemu dengan klub Owners Indonesia Region Cikarang ya, CRF 150L. Ini kita mau diajakin nyobain trek. Jangan yang ekstrim ya. Motornya nggak kuat nih. Motor kita gini doang nih. Satu ya? Gigi satu itu. Kita cobain sana ya? Kita cobain sana ya? Kenapa? Oh gitu? Oh kalau yang standar nggak bisa? Hah? Kalau CRF standar bisa juga? Bisa, itu lagi. Turun Sini lagi. Kemarin ada turun lewat sini. Wah, gak berani dah. Jeep standar. Jeep standar itu. Buatnya juga standar. Standar. Ada 70-an lebih. Oh gitu. Cikarang doang. Orang dia apa? Orang dia itu orang Sampora. Tutup napasnya, awas 5 kilo. Senyum dikit dong. Turun. Itu turun satu ya?
Injak rem nggak tuh? Injak. Injak. Rem belakang? Rem belakang dikit-dikit. Dikit-dikit. Depan? Nggak? Depan, ngimbangin Nimbangin aja. Ini standar betul tuh, Bro. Oh, genta. Jangan gas bu. Di sini dikocok. Dikocok. Dua-duanya nggak berani. CRF limit ya. Ayo. Mau gua memang lu. Main gas. Gasnya kocok. Gasnya kocok. Oh, gojain lagi. Kocok. Baru pertama kali? Hah? Baru pertama kali naik? Baru. Jangan dibikin limit gasnya, dikocok ini. Dimainin. Gini. Elek ngempos ya gigi dua ya. Nih. Aduh, nice. Oh, ini kayak Iya. kedua ya, gigi dua. Gaspol dah, gaspol. Ke depan bang, jangan di belakang. Gaspol. Ke depan, badan ke depan. Bisa lah ini. Iya nih, tergantung sama diri kita event. Kalau ada event berangkat semua ya, Bang Hero. Ya angka di terus, Cikarang nggak tahu, kata gue mana lagi nih. Ayo